erzähle hüt die zwee Wölf im Herz, wo mitnand kämpfe. Das isch e alte Indianerlegende. Und die geht so. Do isch einisch e Indianerhäuptling gsi und dä het immer e grosse Federeschmuck dreit. An däm Aa kennt me die jo. Und dä het so ìm ene Tipidorf gläbt und het e Enkelsohn gha. Und dä het natürli ou Federe dreit, aber viel, viel weniger weder der Grossvater, wo der Häuptling gsi isch. Und denn het der Grossvater einisch àm e Dag zum Kleine gseit: «Los, hüt göh mir zwee us'm Tipidorf use, wo mer ganz alei si, und dört mache mer de es Füür.» Und der Klein het sech gfreut und isch mit sim Grossvater dört hergange. Sie si weg vom Tipidorf, wo sie ganz alei gsi si, hei Holz gsammlet und s Füür anzündet und das het so gchnisteret und manchisch si so Glüetli gfloge und das isch wunderschön gsi und sie si lang gehöcklet und hei gar nüt g'rett. Und plötzlich het der Häuptling Grossvater so mit dem Kopf hin und her gmacht und het gseit: «Es isch komisch, i ha s Gfühl, i ha zwee Wölf i miere Bruscht, e Böse und e Liebe, und die kämpfe mitnang.» Dann het der Klein gseit: «Und, wele gwünnt?» Dann het er wieder den Kopf hin und her bewegt und het gseit: «Ja, i glaube, dä Wolf, wo i füttere.» Und über das kann man jetzt nachdenken. I ha einisch mit Kind das verzöhlt und dann hei die gseit: «Do der rote Wolf, das isch sicher der Bös. Der Lieb het so ne schöni, fini Nase derwies. Dä isch sicher ganz lieb mit sine Junge und teilt s'Esse mit dene. Und der Bös do, wo so Zäng zeigt und so macht, dä frisst sicher de Jungen alles weg.» Und nachher hei d'King anfong kämpfe mitnang und hei böse Wolf gspült. Und hei nang angriffe. Aber also nume zum der Gleiche tue nicht richtig bisse oder bös, aber einfach so geruffelt. Und beim Liebe hei sie gseit: «Jo, dä het die Kleine gschlecket und isch lieb gsi mit dene.» Und nachher het der Bub gseit: «Also wenn i verrückt bi, überkomm i auch ganz e rote Kopf. Und mi macht verrückt, wenn mir der Klein, der zweijährige Bruder, wenn der mir alles kaputt macht, was ich baue.» Und hat der andere gesagt: «Und wenn ich verrückt bin, dann tätsche ich die Türe zu und rase raus und gäusse.» Sagt aber die Mama: «Das macht man nicht.» «Und wenn ich lieb bin, dann gehe ich am Morgen manchmal Tisch decken oder tue Blümchen sammeln auf der Matte und stelle die ein.» Und so kann man sich überlegen, was ist ein böser Wolf im Herz und was macht ein lieber Wolf im Herz. Weil man kann nämlich hören, das ist wie das Gewissen, wie gehört das im Ohr. Manchmal sagt das: «So, und jetzt macht der Mist. Und jetzt stellst du grad dort am Kiosk ein Kaugummi.» Und der gute Wolf sagt: «Nein, nein, das macht man nicht.» Also, wir sollten eben anfangen lernen hören. Und mit dem hängt es zusammen. Das ist die Geschichte von den zwei Wölfen, die kämpfen im Herz vom Häuptling.